Trek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel YD Mancing. Untuk kali ini saya akan mencoba mancing di spot ini lagi ya guys. Aliran parit. Untuk target kali ini masih ikan wader. Umpan masih seperti biasa, pakai pelet. Joran tegek panjang 240 cm dan mata kail size 1. Oke guys, nggak usah berlama-lama lagi, mari saksikan keseruan mancingnya. Semoga ada keberuntungan di mancing kali ini. Capcus. Bismillahirrahmanirrahim. Trek. Oh, mantap. Trek. Trek. Oh, mantap. Trek. Aduh, lepas lagi guys. Aduh. Trek. Trek. Wes. Trek. Wes.
Trek. Oh. Trek. Wis. Trek. Wis. Oke guys, karena waktu sudah siang, ikan pun makannya juga sudah mulai berkurang. Untuk mancingnya saya cukupkan sampai di sini dulu ya guys. Alhamdulillah untuk hasil lagi di video saya selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mancing.